Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi hadana lihadza wa ma kunna linahtadiya laula an hadanallah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Alhamdulillah. Pada laoni mai simata pattarakka tanra assukkureng marajata lao ri sese arajangenna Puang Allahu Ta'ala. Nasaba pammasena sehingga engkasi hadere ri onrong mabbarakkae guna laksanakangngi parentana Puang Allahu Ta'ala. Salawa nennia mappasalama masse lao ri Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, iyanaritu adinul Islam, agama sellengnge. Ri lalenna iye wettu mabbarakkae, na iya melo uwala sebagai pallise wettu, iyanaritu empat syarat menggapai kebahagiaan. Pak, Bu, pada melo manekki bahagia? Tentu jawabatta makkeda, ye, melo manekki bahagia. Bahkan tungke-tungke purana ipasilennereng sempajangnge, mabbiasaki mello doang, "Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar." E Puang, tawerengngi decenna lino nennia decenna akhera, nennia pabelaiki pole ri apinna neraka. Inilah yang selalu kita minta dan selalu kita damba-dambakan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bahagia di dunia dan bahagia pula di akhirat. Melalui hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang diriwayatkan oleh Ad-Dailami, surona Puang Allahu Ta'ala. Eppa paggoncinna narilolongeng assukkininnawangeng, yaregga kummakkedda empat syarat menggapai kebahagiaan. Makkeddai Nabitta, "Arba'un min sa'adatil mar'u an takuna zaujatuhu salihatan, wa auladuhu abraron, wa khulta'uhu salihina, wa an takuna rizquhu bi baladi." Rawahu Dailami wa Ali. Empat syarat untuk menggapai kebahagiaan, yaitu adanya pasangan hidup yang soleh, anak yang baik, teman pergaulan yang soleh, dan tersedianya rezeki di dalam negeri sendiri. Inilah tawaran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam untuk menggapai kebahagiaan, ada empat syaratnya, yaitu yang pertama, wa an takuna zaujatuhu salihatan, mappunnai makkunrai masoleh. Tegana yaseng makkunrai masoleh, jamaah sekalian? Yasengnge makkunrai masoleh iyanaritu, idza nazartu ilaiha sirratuhu. Narekko itangngai, mappakasau kininnawa. Nasaba engka totu makkunrai, narekko itangngai, de, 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 mappada baronco sala cukke e. Yang kedua, wa auladuhu abraron, mappunnai anak masoleh. Dalam sebuah rumah tangga yang dibangun, tentu pada melo manekki mappunnai anak masoleh, anak madeceng, karena salah satu tawaran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iyanaritu mappunnai anak masoleh. Nah, di sinilah peran orang tua mendidik dan membimbing anak-anaknya. Karena orang tua memiliki kewajiban terhadap anak-anaknya. Yang ketiga, wa khulta'uhu salihina, bergaul dengan orang-orang yang soleh. Dalam kehidupan ini, kita mempunyai teman. Nah, teman yang baik adalah teman yang menuntun kita ke jalan yang lurus, bukan teman yang mengajak kita ke jalan yang tidak baik. Tentu dari kita semua menginginkan adanya sahabat, teman di kala suka maupun duka. Akan tetapi, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam hadis ini menyuruh kita untuk bergaul dengan orang-orang yang soleh. Karena apa? Karena itu akan mendatangkan sebuah kebahagiaan yang tidak bisa dibayar dengan apapun. Hadirin yang berbahagia, yang keempat untuk menggapai kebahagiaan yaitu wa an takuna rizquhu bi baladi. Jika kita ingin menggapai kebahagiaan, hendaknya kita mempunyai tempat tinggal yang tetap atau pekerjaan yang menetap. Betapa bahagianya kita jika memiliki mata pencarian yang tidak jauh. Kita masih dapat berkumpul dengan keluarga tercinta, karena keluarga adalah obat rasa lelah setelah seharian bekerja. Mungkin hanya itu yang dapat saya sampaikan. Lebih dan kurangnya mohon dimaafkan. Jika ada kata-kata yang kurang baik, itu datangnya dari saya pribadi. Dan jika ada kata-kata yang menarik, itu datangnya dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Unzur ma qala wa la tanzur man qala. Lihatlah apa yang disampaikan dan jangan lihat siapa yang menyampaikan. Akhirul kalam, jalan-jalan menyusuri hutan untuk mencari sesuatu yang indah. Hanya ini yang dapat saya sampaikan. Ballighu anni walau ayah. Wallahu muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wabillahi taufiq wassa'adah. Tsumma wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.